Nagaland Flowers Growers Society pra Thursday pra shuru kuri kena 3 din flowers exhibition cum sales day thakishe, ahia Sunday de Mother's Day laga yaad para. Hornbill TV ke society laga president Sandy Naro pra janaishe, association tu 2006 te shuru kurishe, aro horticulture department pra programs loa khan de active pra part loi kena ahi ase. Etu ekla nohoi kena Hornbill Festival pra national aro international level laga competitions khan de bi part loa koishe. Tai aro janaishe exhibition tu phul aro members khan ke promote kuribole nimite ase. Agete Women Resource and Horticulture Minister Salhoutuonuo Kruse aro Chief Minister laga lady wife Kaisa Rio inaugural function de ahishe. Mohan etu aji Nagaland Flower Growers Society khan exhibition cum sales day ase, aro ami kobole mon thakia toh yate manu khan bishi khushi pai kena aha karne bishi khushi pa ase. Hoile bi etu growers khali karne nohoi, etu bahar te maiki khan sob karne mohan sales te bohi ase de. Etu para etu mohan livelihood earn kura bi bishi hua para women's khan ke encourage kuri ase, grow more flowers, aro mohan etu para society te bi mohan bi eku nijor ke chotu manu nohoi bhabi kena equal para jabi de koi kena koi di ase. Moi bi growers te bishi sal kam kuri kena aha toh bishi moi logote etu para moi labh pai. Ki ki bikiri kura bi khushi, khali poisa nohoi kena mohan eman mood bi khushi kuri de phul palia toh. Etu karne aji sob manu ke bi grow flowers aru sob manu ke mohan logote ahi kena sales te participate kuribi koi kena mati di ase. Growers khan tu kisim kisim nijor nijor interest thaki kena kunba cut flower sell kore, kunba tu potted plant kuri kena sell kore, aru etu para bi young youth khan ke encourage bi kore, tai khan bi etu interest loi kena bishi interest hoi ase ajikali tu. Aru etu occasion ba occasion kisim kisim te wedding ho, meeting ho, ki ki te church te program ki ki te sob te moikhan flower tu tate para he utilize kuri kena he growers khan tu year by year tu improve kuri kena he thaki ase. Acha, ami 30 years hoise phul palia toh, etu khan bi cut flowers khan bi ami bagan para palia laga ase. Aru etia toh aste aste ami bi mon di kene import berries khan bahar para ani kene lagai aru wholesale para growers dusra khan ke di kene tai khan ke bi loi kene business kuri kene etu flower business tu bishi dangor hua ase Kohima te bi. Aru ami khan government para ami khan ke modot kurishe koile etu para bi dangor hobole bhabi aru. Founded in the year 2006 and is a registered society. And since the formation of the society, we have been very actively involved in all the programs organized by the Department of Horticulture. Initially, Madam Kaisa Rio was the president of the Nagaland Flower Growers Society. So promote flowers and foliages at all levels. And our members are actively involved in flower exhibitions and keenly participates not only during the Hornbill Festival, but I've also participated in the national and international level flower arranging competitions and have won laurels for the state.